daamid ja härrad, poisid ja tüdrukud, me oleme tagasi toonud ka teise taseme kõigi aegade parima mängusaate. Kemoturniir on number 2, positsioonil number 2. Parim on maadleja või mäng. See mäng on väga lihtne, ma olen koostanud nimekirja, kus me leiame siis 10 maadlejat ja 10 videomängu tegelast. Ja teie peate siis ära arvama, kumb on kumb. See, kes arvab õigest ära, saab punkti. See, kes arvab valesti, see ei saa mitte sittagi. Ja see, kes arvab rohkem ära, on võitja. Selge. Kas te olete valmis? Ei. Vastus on ei. Mobist olen. Aga loodame kõike parema. Jah. Endine sõnud ei ole siin. Ja ma just vaatasin eelmisest stokist järgi ka eelmisel korral, kui me seda tegime. Tõenäoliselt oli see eelmine kord. Võibolla mul kuskil mingi tok vahele kaduma jäänud. Igatahes võitis Ragnar, teiseks jäi Allan, kolmandaks jäi Lauri, ühesõnaga osalised, pooled osalised on täna samad. Ainus, kes puud on, on champion, kes hakkas kartma. Kes enne nagu vastamist ei teadnud mitte midagi maadlemisest, aga nüüd hakkas harrastama seda. Ja, ja nüüd on vigastus lõpetas käes. Lõpetas analkanalites. Miskipärast tuleme tagasi alati sellele teema juurde. Ma olen selle kogu selle nimekirja läbi lasknud randomizerist, mis tähendab, et võib tulla järjest, võib tulla ükshaaval eraldi, kuidas iganes. Kas sa ise tead vastuseid? Mina tean kõik ja vastuseid, jah. Ma olen ekspert. Esimene nimi. Kas see on maadle või mäng? That man. That või fat? That. See mees. Ma arvan, et see maadleja. Ma pakun ka maadleja. See on videomängust pärit tegelane Guilty Gear Xrd Sign. What? That man. No. Järgmine Billy the Wizard. Maadleja. Nii, siit tuli üks maadle, siit tuli üks mäng. Õige vastus on mäng. Billy the Wizard on pärit mängust. Billy the Wizard kool on Rocket Broomstick Racing. See tähendab, et Laurile paneme siia ühe punkti kirja. Kurati mängs! See on mingi obskuurne PC mäng. Nii palju jäi mul silma. Number 3. Giant Baba. Kas see on maadleja või mäng? Ma pakun maadleja. See on trikiga küsimus, aga ma arvan, et see on maadleja. Kõik need on trikiga küsimus. Õige vastus on maadleja. Mõlemad saavad sellest roundist punkti. Seis on hetkel 2-1. Giant Baba is you. Giant Baba is you. See on tõesti hea. Crossover. Hea crossover. Hea selline, kuidas ma ütlen ka, trik tegelikult. Järgmine nimi. Keith Courage. Kas see on maadleja või mäng? Keith Courage. Pakun mäng. Mäng. Mõlemad vastavad mäng, see on õige vastus. Keith Courage in Alpha Zones on selle mängu nimi. Taaskord üks väga obskuurne mäng kuskilt 90-ndatest, võibolla kuskilt hiljemalt, 3-2-7. Just see on nagu nimi, Alex Kidd ja kõik need. Alex Kidd, Keith Courage. Tükk 90-ndate nimi. Meie mäng jätkub järgmine, järjekorras viies nimi on Sparky Plug. Mäng. Maadleja. Allan vastab õigesti, see on maadleja Sparky Plug. Hiljem teate teda ka sellise nime all nagu Hardcore Holly, mis on tunduvalt parem kui Sparky Plug. Nii. Porno nimi. On küll. See on. Me oleme, ma võtsin Sparksterist. Me oleme viigis 3-3. Järgmine nimi, maadleja või mäng, test. See oli nimi või? Test või? Test. Mõlemad ei saa olla, ma oletan. See on kas maadleja või mäng? Ma pakun mäng. Arvan ka mäng. Te arvate valesti, test on maadleja. Tests are no video. Test. Ilmselgelt see nimi oli test, aga see jäi siiski alles, keegi ei muutud seda lõpuks ära. Järgmine küsimus, õigemini järgmine nimi, Cyber Woo. Woo kirjutatakse kaksis V-O. Cyber Woo. Ma arvan, et see on maadleja.
Paks ka maadleja. Te pakute mõlemad vaadleja, te pakute mõlemad valesti. Cyberwoo on tegelane mängus King of the Monsters 2. Ah. Mm-hmm. See oleks nii hea maadleja nimi. See on gimmick, et see on nagu selline autotune. Teoreetiliselt on ta võitleja, nii et on ta teoreetiliselt on ta võitleja. See on autotune vocoder peal, kui see woo karjul. Yeah. Selles mõttes, et... Rick Flair, The Nature Boy, üks tema tunnuseid ongi see, kuidas ta karjub. Woo! Nii et põhimõtteliselt ma näen seda connectionit, teile oli see connection olemas. Järgmine nimi, maadleja või mäng, Terra Rising. Mäng. Terra Rising on see nimi. Kuigi Terra on maadleja nimi. Tema huvitamaks, võtta maadleja. Ühel teist on õigus. Ja õigesti vastas Lauri, kes ütles, et see on maadleja. Terra Rising oli sellise mehe nagu Triple H nimi siis, kui ta alustas kunagi WCW's. Kus ta ka on olnud. Nii, me oleme siis... 3K. 4-3. Nii, järgmine nimi on Lancelot Lake Knight. Maadleja. Mäng. Kõlab kuidagi väga maadleja nimena. Lancelot. Sellesse case ongi, et kõik kõlaksid mõlemana. Lancelot Lake Knight on aga mängust nimega Toshinden. Okei, okay, ma hakkasin mõtlema mingi King's Quest mingi. Nii, me oleme seisus 5-3. Lauri hakkab eest ära rebima. Lauril on, ütleme nii, et rohkem motivatsiooni võib olla selle võidu jaoks, sest eelmine kord oli viimasel kohal. Redemption Arc. Redemption Arc, mis sugune. Järgmine nimi, järgmine. Järgmine nimi on Pegasus Kid. Kas see on maadleja või mäng? Pegasus Kid. Mäng. Mäng. Te vastate mäng, õige vastus on maadleja. Pegasus Kid on nimi, mida kasutas ühel ajamomentil selline kurikuulus mees nagu Chris Benoit. Chris Benoit? See nimi kõrst. Ärge googeldage seda maadlet. Ja. Shoutout Chris Benoit. On olemas ka selline maadle nagu Dynamite Kid, nii et Kid on populaarne versioon olnud maadlete jaoks ka. Mitte ainult videomängude jaoks. Siit muutust ei tulnud. Järgmine nimi, Shoot Gunner. Mäng. Mäng. See on tõepoolest mäng. Kas te teate ka, mis mäng see on, sellepärast, et see nimi võib-olla annab? Shoot Gunner. Gun nimelisest mängust. See on sellisest mängust nagu Metal Gear. Wow. Millisest? Esimesest. Õige see, jah. Kõige esimesest. Selle tästi originaalse. Mitte solidist, aga Metal Gear. Lihtsalt Metal Gear. Ei mäleta. Järgmine nimi, kas see on maadleja mäng, Chili McFreeze. Maadleja. Lauri. Mäng. Vastus lukus, taaskord on ainult ühel õige vastus, sel korral on selleks Allan, see on tõepoolest maadleja. Ma saan aru, miks Chili McFreeze võiks olla peale Shoot Gunnerit eriti natuke segadusse ajama, sellepärast, et Hot Cold Man, legendaarne tegelane Metal Gear seerist. Nii. See oli meil... Die Hard Man, mis seal... Die Hard Man oli sealt, jah, Death Strandingust. Meil on järgi veel 1, 2, 3, 4, 5 nime. No nii. Praegu on seis 6-5. Üks punkt on vahet. Maadleja või mäng. Kung Fu Naki. Mäng. Mäng. Kung Fu Naki on Funaki kunagine nimi, ehk siis maadleja. Kes oleks täpsemalt kuulanud, oleks kuulnud Funakit seal sees ka. Ma ei tea maadlust, mitte midagi nii. Kung Fu Naki. Nii, meil on... Vabandan, ma olin valesti lugenud, meil on rohkem nimesed lõpuni. Järgmine nimi, maadleja mäng, Chris Moneymaker. Chris Moneymaker, maadleja mäng. Tundub nagu petekas. Pakuks mäng. Ma kõtan mäng.
Chris paneb kohe maadleja poole. See tõepoolest oli petekas, Chris Moneymaker on mees sellisest mängust nagu Chris Moneymaker's World Poker Championship, mis tõenäoliselt tähendab, et Chris Moneymaker reaalselt ka eksisteerib. See oli ta saatus, et raha teenida. Siit punkt ei tulnud, liigume edasi maadleja mäng. Nimeks on Sex Ferguson. See on kuidagi... Mäng? Pakuks ka mäng. Te pakute mäng, te pakute mõlemad valesti. Sex Ferguson on maadleja. Tema viimane nimi on Luke Gallows. He fucked his opponents up. Sex Fergusoni nime kasutas ta suhteliselt vähe, aga lisaks oli tema üheks nimeks ka Festus, mida ma plaanisin esmalt siia panna, aga tema kimmik oli see, et ta oli veits ära. See nimi ütab juba seda, et... Ma mõtlesin, see on mingi Lisa Suit Larry tegelane. Nii, jaa, see oli ka võimalik. Me oleme nüüd lõpuks ometi päriselt jõudnud viie viimase nimeni ja meie seis ei ole vahepeal muutunud, selleks on jätkult 6-5. Big Dick Johnson. Maadleva mäng. Big Dick Johnson. See on küll mingi Laser Sight Larry tüüp. See on mäng. Mõlemad pakusite mäng, jah? Taaskord pakute mõlemad valesti Big Dick Johnson, kuigi sarnaneb sellele tegelasele Fallout New Vegasest. Chris the Joseph kandis seda nime. Ja mis tegi meik oli? Jooksis väikse riistaga ringi. Tal oli väga suur väga suur vent, ma ei tea, mis ta kimmik oli. Väga suur hemoroid. Jaa, ei see ei ole, tikk ei ole tähenda seda. Nii, järgmine nimi Sharkboy and Lava Girl. See peab küll mängu olema. Pakun maadle, sest et asja huvitavaks teha. Lauri pahkus praegu õigesti. Sharkboy on maadleja. Dean Roll oli selle nime taga kunagi. Shoutouts to Sharkboy and Lava Girl. Nii, miski ole veel kadunud. Meil on veel kolm nime. Punkti vahe on 2. Punkti. 2 punkti. Aitäh, Allan. Järgmine pakkumine, järgmine nimi. Rex Nebular. Mäng. Rex Nebular. Mäng. Mõlemad pakuvad õigesti Rex Nebular and the Cosmic Gender Bender, mis on järjekordne obskuurne arvutimäng aastast 92. Kõlab nagu one of my Japanese animes. Nii, see on tõenäoliselt punkt, kus me otsustame ära, kas meil on täna võitja või kas meil on viik. Tegelikult kui viik on, siis me teeme võibolla mingi lightning roundi. Iga tahes, eelviimane nimi, maadleva mäng, Jet Brody. Maadle. Jet Brody. Pakuks mäng. Pöel teist on õigus. What? Jet Brody on peategelane mängust Fracture. Fractured Pothole. Mis ma pakusin? Sa pakusid mäng. Seega, meil on tõesti üks punkt vahet, see on viimane nimi. Kohe selgub, kas me läheme veel Lightning Roundi või mitte. Meie viimaseks nimeks on maadleva mäng. Roscoe McQueen. Pakuks maadle. Roscoe McQueen. No teeme põnevaks mäng. Ühel teist on õigus. Kallid vaatajad, kallid kuulajad. Aitäh teile. Õige vastus on videomäng Roscoe McQueen Firefighter Extreme. Nii, paneme punktid kokku. Tänane võitja on Lauri. Suur aplaus talle. Juu! Tõenäoliselt paneme siia audiosse natukene võltsa aplausi. Allan jäi teisele kohale 7 punktiga. Ragnarit ei olnud kohal, ta ei võtnud osa. Ma loodan, et kõik kuuled vaatajad võtsid samuti osa. Kõik, kes mängisid kaasa, palun jätke enda tulemused alla kommentaaridesse. Maadlev mäng meie
kolmas hooaeg on saanud avapaugu. Kui te tahate veel näha selliseid saateid, palun jätke samuti kommentaar alla ja selle mõttega lõpetamegi. Head mängimist, head maadlemist. Tšau! Tšau!